Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke intethe ephuma phaa kulegend eqela leKaizer Chiefs phaa uDr Khumalo encoma ke uBrandon Peterson esithi noko umsebenzi wakhe uyabonakala, uyayi-owna ngoku laa position oba ngu-number 1 goalkeeper phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Uthi ke futhi ke imisebenzi kaBrandon Peterson yiyo le yenze iKaizer Chiefs beke ikule ndawo ikuyo. Naphaa ngecawe xa bebedlala abafana abadala neZesco United, uthi uDr Khumalo imisebenzi kaBrandon Peterson ibimihle kakhulu, mothulela ke umnqwazi. Nikhumbule into yokubana ke uDr Khumalo ngulona ke ebeka watsho ke esithi noko uHugo Broos ingathi noko umdlala indlala uBrandon Peterson, bekumele uba ke noko uBrandon Peterson ke wayebiziwe kulaa friendly match ke ibafana idlala neZambia before ibheke phaa ku-AFCON. Uthi uBrandon Peterson uyayideserva ke into yokubana ke abizwe phaa kwibafana. Uthi kodwa xa ejongile uHugo Broos ngathi ke noko umdlala indlala, ngoba uBrandon Peterson ke ngomnye ugoalkeeper bekumele uba ke sephaa kubafana. I-performance yakhe iyamthuma, kathunywa ngokubana kuthiwa makaye, uthunywa imisebenzi yakhe phaa uBrandon Peterson, imisebenzi yakhe ethi makabheke phaa kwibafana. Uthi noko ke umlumzana Hugo Broos makayiqwalasele le meko, akayijongisise, ayibone into yokubana uBrandon Peterson lo uyafuneka ke ayongena phaa kwibafana. Wayesitsho ke ngelaa xesha ke ibafana ke ibizawudlala i-friendly game ke neZambia before baye phaa kwi-AFCON eMorocco. Kodwa ke amazwi kaDr Khumalo ke emkanamanzi, ngoba uHugo Broos zangamamele kwaloo nto, wakhetha iskwadi ke esithandwa nguye, waqhubeleka ke wabheka phaa eMorocco. Uthi ke ngoku Dr Khumalo ke nangoku ke usatsho, uthi uBrandon Peterson performa kakuhle kakhulu, isandla sakhe usixhomile, idefender Kaizer Chiefs uyakwazi ukuyicontrola phaa ngasemva, uyakwazi ukhwaza, uyakwazi uthetha, uyakwazi ubaxela into yokubana mabavale phi. Uthi yiyo laa nto kunzima into yokubana ke kugqobhozeke kulaa defender yeKaizer Chiefs, ngoba ke uBrandon Peterson akawuvalanga umlomo. Umfana omdala ukwiform engummangaliso, into ethetha ukuthi isandla sakhe uyasixhoma ke phaa kumlumzana Hugo Broos. Uthi ndikhona umqeqesho abafana mandibe khona ke kwindlela ebheka phaa kwi-World Cup. Kodwa kasazi ke noba ke yawuphetha umlumzana Hugo Broos elisabela na ikhwelo ke likaBrandon Peterson esitsho sithi mfana omdala kudala ndikujongile make ndikuthathe, ngoba enyanisweni ke baphulaphuli ke asizuyibaleke le nto ethi ke uBrandon Peterson othi kha ngoku nguye ugoalkeeper ke okwiform, futhi ke ugoalkeeper endicinga uba ke uzoba ngugoalkeeper of the season uBrandon Peterson. Zothi ka ngoku uSipho Chine akazange ayenze le nto enziwe phaa kuBrandon Peterson. uRowan Williams kule season yakhe ayikho ntle konke koko, umfana omdala ukhoma ginxe amphethe kabuhlungu phaa uRowan Williams umfana omdala. uRicardo Goss andimazi ke yena noba ke uyothuza eyokwenziwani phaa kwibafana ebonwa xa idlala phi umfana omdala, le nto imenza ukubana ke athathwa siwe phaa kwibafana ngoba kuvale indawo kaBrandon Peterson phaa kwibafana uRicardo Goss. Injalo ke baphulaphuli ke nani ngake ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.